paneb , mida mina pean kõige tähtsamaks , on see , et õige tehnikaga kõndides te õpite ka ennast lõdvestama . vot need liikumisvormid , mida soovitatakse inimestel nüüd tervise parandamiseks , need on kõik tsüklilised liigutused , käik , jooks , ujumine , rattasõit , eks ole . sama tsüklit teete kogu aeg . ja vaat ühes tsüklis on kaks faasi , on pingutus ja lõdvestus , pingutus ja lõdvestus ehk töö ja puhkus , töö ja puhkus . kui te hoiate nii , teil puhkust ei ole ju , kogu aeg pinge . aga näete , õige tehnika oleks , käsi hakkab siit puusa kõrguselt tõukama ja lõpetab tõuke siin all , näete , ma lasen peaaegu käe lahti , vot see on lõdvestus , kui lihas sirutub . pingutus on siin , lõdvestus , pingutus , see ei ole suusatamine . suusakepid on , näete , nii pikad ja suusatamisel kasutatakse keharaskusega , minnakse algul peale , siis käsi tõukab . aga siin te keharaskust ei kasuta , käe jõud on siit ja näete , lasete lõdvaks . mina liigun nii pika sammuga , kõnnin nii kiirelt , ma lükkan käe ja kepi taha ühele sirgele , lõdvestan veel paremini . ütleme niisugune sportlikum kõnn teeb nii pika sammuga . aga tavainimesel piisab , kui näete , käe siia lasete alla ja lõdvaks . et see oli .